«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Нарушение. Тәртип боҙоу. Нарушение на выборах. Һайлау тәртибен боҙоу. Нарушение на выборах. Һайлау тәртибен боҙоу. Глава ЦИК республики признал, что на выборах в Госдуму были нарушения. Республиканың Үҙәк һайлау комиссияһы башлығы Дәүләт Думаһына һайлау тәртибе боҙолғанын таныны. Глава ЦИК республики признал, что на выборах в Госдуму были нарушения. Республиканың Үҙәк һайлау комиссияһы башлығы Дәүләт Думаһына һайлау тәртибе боҙолғанын таныны. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».